Many truths don come out o. Secrets, hidden secrets don reveal again. In fact, my people, this one large. This matter involve people. Wetin una see for this family like this? My correct people, I greet all of una according to the time una take see this video. E go better for una. Abeg, una no forget to subscribe, una like this video, and una share as well. Una comment, e mean better thing to me o, because a lot of persons still dey go comment, dey learn things for marriage matter. My correct people, my kings and queen, Judy Austin mama friend don come out o. Irororo don come out. E follow, e accompaniment, e don come out o. Escort me make I go. E don come out come confess o. She don talk say body dey itch am, body dey scratch am. She no fit stay again. E say she go talk, make dem let am talk. Judy Austin mama no gree make she talk. Una dey see matter. Dem say she must talk o. If she no talk, she no go get peace. Say body dey itch am. Say she no fit sit down, she no fit eat again o. Hey, my people, mama do, pikin do, friend do. See matter. E come still enter friend o. My correct, correct people, but things dey happen o. This life deep o. Ha! E say e wan open up. E wan talk every secret come out. Dem no gree make she talk. E say she ready to talk. E accompany her go that place. E say no be today dem start this matter. Hey, hey. Oshe. E say e don tey when dem start am. E say, in fact, na even me na im dem dey target. Things dey happen, my people. Things dey happen for this life. E say, but hey, our queen, beautiful Queen May head too strong. E say e no enter at all. E say right now, na dem carry their two leg and their two hand go meet native doctor. Na dem go carry say, e want Judy Austin, say Judy Austin mama say e want make e pikin be the only person wey im go dey all am own for Yoyoyo side. If e tell Yoyoyo sit down, Yoyoyo go sit down. If e tell Yoyoyo everything wey you get, begin pack am give me, na that kind life na im mama dey find. Hey, another person property and sweat. Where you no work put. In fact, my people, you know wetin I just dey imagine? Una see this Solomon of a thing for Bible. People dey misunderstand am. People dey use Reverend Solomon, una dey misunderstand am. Like this man David for Bible, when king go carry another person wife, God no happy with am now at all. God punish am for am, for that kind thing wey e do. So my people, the reason wey make me dey talk this too, una see say marriage e beyond courtship, especially when person don pay dowry, when person don do the right thing. Una know wetin that one mean, my people. No be small thing, no be say na just talk. Im don talk say a lot of things wey dem do, but dem see say the pikin, the mama head, e too strong, na odunga. No be where dem fit enter. Na dem say dem wan try the pikin. This life, this life, my correct people, my omoge people, una dey see the world wey we dey like this. Una dey see how people dey waka to extreme lengths. This one no be small thing o. My people, una dey see say Judy Austin, for the money wey still dey e head, e still dey do this nyama nyama ziggy ziggy for everywhere. Ah, woman, woman. Right now, my beautiful people, my amazing people. Ah, the Austin friend talk say, if he no talk, they go begin flog her bumbo. He no dey see the person. He say right now, they begin need to dey pray for our beautiful Queen May. She need our prayer. No be just pray now and comot. She need am. Make we dey pray for her full restoration. This thing no easy o. Make e happen to our beautiful Queen May. Heartbroken. Joy dey come see break and joy. Ah, for only one person, how you want to come out for inside? God, things dey happen for this life. My people, things dey happen o. Things dey happen wey we no understand very well. Ah ah. Una know say if person wan marry, e go invite people from different place. They will come sit down. That means they wan witness the marriage. Una see our Judy Austin. As him dey return am, he suppose to go all those people wey him dey witness for this thing before he return. Hey, yeah. Things dey happen o. Bestie don come o. Bestie say they try mama, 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 they no fit. This thing wey they talk so, no be today o, na long time ago. No be today na they start. I talk am say this kind thing no start one day. They don start am. They don dey do am, they cook am. The more they dey cook. But right now, God expose their bumbo. He expose everything. Ah, my correct, correct people. My omoge people. I salute una. Judy Austin mama bestie talk say na follow him follow. Follow na you follow, na you join them. He say he no get hand, he just follow. Una dey imagine, you follow person go place, you no get hand. My people. Ah, why? Why all these many things dey happen to our beautiful Queen May at the same time? But we no get reason to blame God for this thing wey happen to am. But na God know wetin happen to am. My correct, correct people, una do well, una still dey follow me for this channel. Na God go bless una. Wetin una find for this earth, una go see am o.